Fondation Uwiragiye ni ikigo gihurikiye mu rwego Musumba Holding. Ico kigo kikaba gisanzwe gifise ishure Penny Blind School. Iryo shure rikaba ryigamwo abanyeshure benshi, muri bo hakaba harimwo abagendana ubumuga bwo kutabona. Ikigo Fondation Uwiragiye kikaba kiramutse gifise ibirori vyo gutanga impapuro z'umutsindo ku mikangara itanu irangije amashure shingiro. Batatu muri bo bakaba bagendana ubumuga bwo kutabona. Ikigo Fondation Uwiragiye kikaba cariko cigina ivyo birori nk'intsinzi ikomeye, kuko ari ubwa mbere gishoboye kuramura bamwe mu rwaruka kuva kibayeho mu mwaka w'2018, kifashijwemwo n'ubuyobozi bw'urwego Musumba Holding nk'abafatanyabikorwa ba mbere b'ico kigo. Uno munsi uri hejuru, turanezerewe. Muri fondasiyo twaranzwe n'umunezero mu bihe binini, imyaka yari iheze itari mike dutanguje iki kigo. Twaciye mu bihe bitoroshe kuva mu mwaka wa 2018, ariko dusenga Imana iradushoboza tugera aho tugeze naho mwabibonye uno munsi. Uno munsi rero twaramukanye umunezero wo gusohora ibibondo muri bimwe twareze, tureze muri Fondasiyo Uwiragiye. Rero barose urupapuro rw'umutsindo ku mashuri abemerera kuja mu mashuri ya kaminuza. Urwo rupapuro rero barurose uno munsi, ni urupapuro rw'impamyabushobozi kandi rubaha uburenganzira bwo gukora akazi gatandukanye canke kuja muri kaminuza zitandukanye. Rero ibyo turabishimira Imana, dushimira no kubadufashije kugira tubishikeko. Ivyo birori rero bikaba vyari vyitabwe n'abanyacubahiro batandukanye, hari abaserukira amashirahamwe atandukanye y'abagendana ubumuga mu Burundi, tutibagiye na leta y'u Burundi ibicishije ku bushikiranganji bw'abakozi ba leta n'akazi. Abo bose bakaba barashimye cane ibikorwa Fondation Uwiragiye ikora, bongera bayikeza kuri iyo ntambwe iteye. Ubwa mbere nkeze cane bimwe bivuye ku mutima uyu muryango. Uwo muryango washinze iki kigo cakira abana bagendana ubumuga cane cane bwo kutabona, n'abana basanzwe bakomeye. Nagira ngo mu ntiza amashi tubakengurukire cane gose. No kubakengurukira na cane cane twibuka ko twese ngaha kuri iyi si, nk'uko Imana yaturemye idukunda, ikaturema itunganya, twari dukwiye kugira umutima nk'uwo. Kubona uwo muryango wariyumviriye iki ciyumviro, Imana ikabashoboza kugishyira mu ngiro, ni iby'igiciro, ni iby'igiciro kuko si iby'abantu benshi. Mu gihugu cyacu cy'u Burundi, jewe ndazi abantu batari bake bafise amafaranga, ariko kugira ngo umuntu afate amafaranga yiwe, afate umwanya wiwe, awutange, atange ivyiwe kugira ngo afashe ba bantu muri sosiyete iwacu baba bihebuye, baba bacitse intege, ni igikorwa gikomeye cyane kandi bashobozwe n'Imana, kuko Imana yaba batari kumwe ntibyari gushoboka. Abanyeshuri biga kuri Penny Blind School riri mu kigo Fondation Uwiragiye babanye neza mu butandukane bwabo. Abagendana ubumuga bwo kutabona barashima cyane uko bafashwe na bagenzi babo babona. Nayo abaronkeje impapuro z'umutsindo bari banezerewe cyane kubona bashitse kw'iyo ntambwe idasanzwe. Ku by'ukuri ndaryohewe cyane, ni n'umunezero utagira uko ungana, kuko ni bake cyane bagiriwe amahirwe. yo kugira ngo bashobore kumara amashure y'intango. Hariho benshi vyagoye cyane batashoboye guheza, bayakiriye hagati, kumbure kubw'uburyo buke, kutishobora canke no kubusamazi. Ariko tweho turanezerewe cyane kugira ngo natwe dushike kuri ino ntambwe, twumve ko natwe hari ikintu gikomeye cyane cyadushitseko, kuko kuri uno munsi hariho benshi biyumviye gushika hanonye biranka, ariko twe twahashitse, turanezerewe cyane. Mu bisanzwe ni umunezero kubera ko n'urugendo rurerure, kandi umuntu arutangura by'ukuri atazi ko azoshika, kuko abaguca intege baba ari benshi, abagukumira baba ari benshi. Mbere no mu ishuri usanga hari ibintu ukibijamo uvuga ati: "Ibintu n'ukuri simbona ko nzogira iyonja." Nka twe nk'akarorero, urabona ko dukoresha inyandiko écriture braille, usibye ko mu ijambo bavuze ko kumbure mu mwaka uza bashobora gutangura gukoresha amamashini nyabwonko. Ni ukuvuga ni inyandiko bo ubuzi wenyene nko mu ikomine canke mu ntara, urumva nyine nta cyizere ufise. Rero kubona uyu munsi ni umunezero utagira uko ungana, kandi dushimiye Imana kuba itugejeje kuri uyu munsi inyuma y'urugendo rurerure twafashe. Nubwo ikigo Fondation Uwiragiye gifitiye imigambi ya kazoza ikomeye ishure Penny Blind School, isaba n'uburyo bwinshi. Urwego Musumba Holding rucishije ku muyobozi mukuru akaba n'umufatanyabikorwa wa mbere w'ico kigo arabahumuriza ko bari kumwe n'Imana iyo migambi yose izoranguka neza. Dufise imigambi itari mike dufitiye aba bana, na cane cane yuko turiko turahindura indimi twavuga mu mashuri atandukanye. Twashyizeho ishuri rishasha, ishuri rizoba ari ishuri international rikomeye cyane, rizotangurira muri iki kigo. Rero abana twibaza ko bahejeje bazoba ari abana bakenewe mu gihugu cyacu cy'u Burundi n'abana bakenewe no mu bindi bihugu bitandukanye, kubw'iryo shuri rishasha rizoba ritanguye. Twarabyiteguriye kuko abari inyuma barigishijwe izo ndimi dushaka. Rero twebwe nta bwoba, kuko abana bacu twarabigishije ururimi tuzoba turiko turakoreramo. Intumbero by'ukuri ni uko tubandanya duteza imbere ubumenyi mu gihugu cacu, ariko intumbero y'iryo shuri ni ukugira ngo imico n'akaranga y'igihugu cacu ntibigume bija hanze. Abana tujana hanze bidutwara uburyo bwinshi nk'uko mubizi. Abavyeyi kuja kuraba abana bitwara uburyo, abana kwiga hanze bidutwara amafaranga y'agaciro, bikadutwara n'akaranga n'imico nk'uko twabivuze. Nagira rero nongere nshimire cyane bivuye ku mutima madame mama fondation. Yavuze amajambo menshi, avuga nejo na nubwo nopfa ntarahejeje igikorwa cy'iwanje. Nagira madame ndakuremeshe, humura, ntaho uja, urahari. Nagira ndakubwiye ko tugushyigikiye. None umuntu ushyigikiwe n'abantu bangana gutya wowe uja hehe? Kandi ntubizi, urasenga Imana Tabita. Iyo umuntu akorera Imana ntahaja, ntapfa. Imana ntiyokwemera kugenda kandi ufise mission. Iyi mission yawe uzoyikora neza kandi bizogenda neza ufashijwe n'Imana. Ariko nanje nk'umushinga ntahe wawe nagira ndakuremeshe, ndagutera intege, ndakubwire nti: "Komera, ndi inyuma yawe, ndagushigikiye, nzokora ibishoboka byose kugira ngo igikorwa watanguye kibandanye kigenda neza." Aricyo gituma twavuze tuzane iryo shuri, ahubwo n'abana boba bari hanze bacu, kuko ntitwavuga ngo turi ofisi ishure abana bacu biga hanze. N'abana bacu bari hanze baze kwiga muri iryo shuri, abandi ntibyashoboka barikoremo ubwo bumenyi baronse babuzane ngaha kugira ngo tube akarorero koko. Rero ibyo ntegekanya gukora jewe no kuba umu entrepreneur, nkora ibintu by'iwanje, kubera nasanze umuntu akorera abantu by'ukuri gutera imbere biragoye. Mugabo mugihe nazo ndaronka umutaho kwe ngo ntangure ibyanje, mugihe noronka ico nkora nogikora. Bitarakunda naho, kandi sinahejeje kwiga, kuko narose diplôme ya mbere, mugabo nafise gahunda yo gukomeza amashure, kwiga gushika kure cyane aho nzobonera ko hashimishije. Nzoza mbendagarukije ngaho, mugasi nzovuga ngo ndahejeje. Turifuza kwiga n'andi mashure. Arengeye aya, turifuza gushika no mu budokiteri, tukanonosora neza ibyo twize kugira ngo ubumenyi bwiyongere. Ikigo Fondation Uwiragiye gisaba abavyeyi gufata abana bose ku rugero rumwe, bareke kubona abana bagendana ubumuga nk'intambamyi, kuko nabo bashoboye. Kanatsinda no mu baronkejwe impapuro z'umutsindo, benshi muri bo n'abagendana ubumuga bwo kutabona. Akamo ntera abagendana ubumuga canke n'abatabugendana, ubwa mbere ni uko umuntu wese yaremwe n'Imana, nico umuntu yobanza kumenya. Ca kabiri ni uko kubaho k'umuntu atari wavyigenera, ariko ari Imana ibimugenera. Ari uvutse agendana ubumuga akamenya ko ni Imana yabigombye ko abaho ameze uko, ari uvutse atabugendana akamenya ko abaho ameze uko. Usibye ko ntibaza ko hari n'umuntu yobaho atagira ubumuga, busibye kutagaragara, mugabo ubundi buba buhari. Niyo mpamvu umuntu wese yokumva ko umuntu wese uko ameze kose ari umuntu, ari umuntu agendana ubumuga akumva ko ari umuntu nk'abandi, kuko ibyo bimuri ko atari ibyo yahisemwo. Kandi uwo muntu atabugenda nawe atabona ubugaragara akamenya ko umwanya n'umwanya bushobora kumubako, kubw'ibyo akaca ashigikira unabugendana kugira ngo nawe yisange canke yiyumve. Ugendana ubumuga nawe ntiyikumire, atahure ko ataruhari yabigizemo kugira ngo abuko, hanyuma ibyo agerageze kugwana no kurondera kumbure ico yoshobora gukora kugira ngo mu bumuga bwe ntasabirize, ahubwo atere imbere. Ni akamo keza kuri uno munsi nobwira ababyeyi cyangwa Abarundi n'Abarundikazi ko kubyara umwana atabona atagihombo kirimwo, kuko urabona ko ari abana nk'abandi. Mwabonye ko baronse impamyabushobozi nk'abandi bana. Rero ndabatera n'intege mu by'ukuri, umwana ari inyuma y'uko yoza arisunga iki kigo cyangwa ibigo bitandukanye, kuko harimo umwimbu. Kandi muri iryo shuri rishasha tuzoguma dufasha barya abana batabona. Nagira ngo mfatireho n'akanya ko guhamagarira abantu bose b'umutima w'impuhwe nk'uwo w'iwanyu yuko bokwitaho abantu bagendana ubumuga. Nk'uwaje aserukira leta y'u Burundi, cane cane ibicishije mu bushikiranganji bujejwe gushigikirana, nagira ngo ndabemerere yuko leta atacitse azokora kugira ngo ishigikire ibikorwa nk'ibi, ishigikire abantu nka mwebwe, na cane cane ibatera intege impande zose.